Cześć! Witajcie na pustyni błędowskiej. Przede wszystkim witajcie na naszym kanale Family Hiking. Jesteśmy w tym pięknym, malowniczym, zjawiskowym miejscu w Polsce. Co my tutaj robimy? Nie będziemy się tyle rozwodzić nad pięknem przyrody, bo to byłby inny odcinek. Na pewno pustynia ma ciekawą historię. Natomiast chcę się skupić w tym odcinku na historii militarnej pustyni. O co chodzi? To miejsce od ponad 100 lat było i jest wykorzystywane jako poligon, miejsce manewrów, miejsce do strzelania dla samolotów, dla piechoty. I właśnie na tym chcę się skupić w dzisiejszym odcinku, bo taki cud natury w środku Polski musiał mieć też swoje zastosowanie militarne. Celem dzisiejszej wyprawy będą 2 schrony. Tych schronów było tutaj więcej, ale ja chcę skupić się na 2 tajemniczych, trochę może ukrytych. Jeden jest na środku pustyni, drugi jest ukryty w środku lasu. Poszukamy sobie i spróbujemy też wyjaśnić, skąd one się tutaj wzięły, bo historia jest tajemnicza. Jest niewiele źródeł na ten temat. No dobra, ale zanim tam dojdziemy, to zobaczcie, co znajduje się tutaj przy Róży Wiatru, czyli miejscu, w którym zaczynaliśmy dzisiejszą wyprawę. I to co? Zaczynamy! Ale zanim ruszymy w pustynię, to pobawimy się sprzętem wojskowym, który tutaj jest. To jest atrakcja przy Róży Wiatru. Zawsze jak tu jestem, to jaram się jak dziecko. Dobra, kto kręci? Ja. No to kręci. Ola, siadaj tam i ruszaj działem. Ja Nie, tutaj nie możesz. Ja wszystkich. Trzymać to. Tam nie możesz siadać, krzyczeć. Ale chodzi ciężej niż wtedy. No to siadaj na moim miejscu, to działa. Siadaj. Żebyście kręcili działę. Siadaj, bo już nie kręcę. I za szybciej! Pomóż trochę, idzie kręcić. Karuzela, wersja militarna. Jest tutaj drugie działo. Też nie ma instrukcji obsługi, znaczy w sensie co to za działo, natomiast wygląda na mocno powojenne. Jest tylko instrukcja użytkowania tutaj przez administratora obiektu wywieszona. Natomiast jest to mocno powojenne działo, ale fajnie się to wpisuje w klimat tutaj, ten militarny pustyni błędowskiej. Także kolejny smaczek, no. Fajnie, że takie rzeczy są, bo dodaje to klimatu. Ale nawet jest dobrze zachowane, Renia, nie? W sensie nasmarować i strzelać. Witajcie z powrotem. Tutaj mała podpowiedź, magia kina. Te zdjęcia z dział, które wpisują się w historię militarną tego miejsca, były kręcone tydzień wcześniej, bo planowaliśmy tę eskapadę zrobić już w zeszłą sobotę, bo też była piękna pogoda, ale co się okazało, że po nakręceniu kilku ujęć, jak dotarłem do bunkra, przy którym zaraz będę dalej nagrywał, złapała nas burza, praktycznie burza piaskowa. Ja tutaj wrzucę zresztą, bo z drona się udało nagrać to zjawisko, po prostu tumany piachu, wiatr się zerwał tak duży, że myślałem, że mój dron odleci gdzieś i tyle go będę widział. Natomiast na szczęście byłem blisko i nie straciłem orientacji, gdzie on jest i szybko wylądowałem. Ale trochę strachu się nadłem. Natomiast nie byliśmy w stanie nakręcić więcej, bo
pogoda to uniemożliwiła. Ale żeby nie przedłużać, wracając do tej historii militarnej pustyni, pierwsze udokumentowane źródło pojawienia się tutaj wojska to jest oddział powstańczy, tak zwani Garibaldczycy. To był chyba 1863 rok. Zaobserwowali i zapisali zjawisko Fata Morgany na pustyni błędowskiej, co zresztą pozwoliło im dostrzec oddział wroga, najpewniej oddział Moskali. Później, w czasie I wojny światowej, tutaj 11-14 listopada 1914 roku, batalion pomocniczy Legionów, kurczę, ale wieje, mam nadzieję, że będzie słychać dobrze, batalion pomocniczy Legionów w dniach 11-14 listopada, czyli ci od Piłsudskiego, ostro tutaj trenowali, strzelali, a chodziło o to, że przygotowywali się do bitwy pod Krzywopłotami, która została stoczona 17-18 listopada 1914 roku. Byliśmy, zamek w Wiedlinie, wrzucam tutaj linka i może małą zajawkę. Fajne miejsce, Piłsudski nazwał to Krzywopłockimi termopilami legionowymi, coś takiego. Także no, były to dość krwawe walki, zakończone sukcesem. Co się dzieje dalej? Podczas międzywojniu pustynia błędowska jest zaadoptowana przez wojsko, przez Armia Kraków tutaj działała, też Armia Warszawa. Przede wszystkim lotnictwo, też artyleria i piechota. Po prostu trenowano tutaj różne zrzuty, bombardowania, strzelania do celów. Między innymi tutaj w 1938 roku rozbił się samolot PZL Karaś, zginęła cała załoga. W trakcie wojny pustynia znajduje się na terenie wcielonym do Rzeszy i tak naprawdę bardzo szybko przejmuje to Luftwaffe. Traktuje to jako swój poligon. Tutaj z lotniska w Pyrzowice startowały Messerschmitty Bf-109, które ćwiczyły tutaj intensywnie strzelanie do celów. Powstają dwa schrony. Jeden na Czubatce, to jest taka słynna zapałka tam za mną, nie wiem czy widać, może z drona coś wrzucę, a drugi właśnie na wzgórzu Dąbrówka. I ten na Czubatce został wysadzony, jak się Niemcy stąd wycofywali, a ten na Czubatce, znaczy właśnie na Czubatce, a ten na Dąbrówce, on się zawalił w 2009 roku i został tam rozebrany, istnieje chyba fundament. Tam też są relacje, że istniała wieża obserwacyjna. Ważne wydarzenie tutaj ponoć, znaczy wszystko wskazuje na to, że ćwiczył Afrika Korps. Nie wiadomo, czy był tutaj Erwin Rommel we własnej osobie. No, niektórzy twierdzą, że właśnie na Dąbrówce z tego schronu on obserwował te manewry wojsk. Nie wiemy też, czy była cała piechota Afrika Korps. Na pewno brał tutaj udział znaczy był wykorzystywany w różnych szkoleniach sprzęt Afrika Korps, czyli wozy pancerne, działa, czołgi. Też są relacje między innymi oddziału AK tutaj, że właśnie na tej pustyni południowej, na której jestem teraz, tutaj też strzelano z V1, a być może nawet z V2. O tym też miałyby świadczyć pozostałości jakiegoś złomu, który tutaj znaleziono. I właśnie najpewniej z tego okresu pochodzą dwa bunkry. One wyglądają, no nie są to bunkry czy schrony bojowe, bardziej obserwacyjne, które miały jakimś tutaj szkoleniowcom, oficerom zapewnić po prostu ochronę przed jakimiś odłamkami. Nie udało mi się znaleźć żadnych informacji na temat tych schronów. Jedni mówią, że nawet pierwsza wojna światowa, raczej nie. Myślę, że druga, ewentualnie lata powojenne, kiedy teren został przejęty przez Wojsko Polskie. Dalszej historii militarnej pustyni opowiem, ale żeby nie być gołosłownym ponownie, udajmy się do pierwszego z tych bunkrów, który stoi samotnie sobie na środku pustyni, tutaj tej części południowej. No jak widzicie, to jest taka bryła za mną. To nie jest schron obronny, to jest najwyraźniej schron obserwacyjny. Natomiast są ciekawe rzeczy, że są ślady najpewniej po pociskach albo jakieś odwierty, natomiast no ewidentnie tak jakby coś tutaj ukruszyło to, natomiast największy jest z tej strony, który praktycznie zniszczył zdestabilizował całą konstrukcję tego schronu. Wejdziemy sobie do środka.
No nie jest tutaj zbyt wygodnie i przyjemnie, ale ewidentnie widać takie obserwacyjne okienko. Zaraz sobie wyjdziemy na zewnątrz i to zobaczymy. I tak jak mówię, no dla paru żołnierzy najpewniej schron obserwacyjny. Nie wiem jaka jest odporność i chyba niemiecki. No i to okienko jest obserwacyjne. Byłem tutaj kiedyś, to nawet mi się udało na niego wejść. I o co chodzi z tym schronem? Szukałem źródeł, co to mogło być, prawda? Najpewniej wbudowany w czasie wojny właśnie tutaj, związany z tymi ćwiczeniami z Luftwaffe, no żeby obserwatorzy nie ucierpieli. Zresztą właśnie tutaj na tej części południowej pustyni, gdzie jesteśmy, trenowało Luftwaffe i ponoć właśnie tutaj miały być te próby V1 czy V2 nawet, bo ona była najbezpieczniejsza, bo osłonięta tam na północy była aktywność AK czy jakichś innych grup partyzanckich i Niemcy się po prostu bali. Na dwa chodziło też o utrzymanie jakiejś tajemnicy. Także mówię, jeśli znaleźliście jakieś informacje inne na temat tych schronów, no ja szukałem na różnych grupach eksploratorów, to dajcie znać w komentarzu, bo no mówię, nie znalazłem historii tych bunkrów czy schronów. Też rozmawiałem z kimś, kto służył na pustyni błędowskiej podczas tych zrzutów w latach powojennych i mówi, że oni w ogóle się tutaj nie wiedzieli nawet o tym, że oni się tutaj nie zapuszczali, ale później wojsko polskie stacjonowało na północnej stronie, tam zresztą jest poligon do tej pory. Także no mówię, ciekawa historia, zaraz pójdziemy sobie do drugiego, ja opowiem więcej o tym, co się tutaj działo po wojnie. Co ciekawe jeszcze, żeby skończyć ten temat Niemców, to oni testowali tutaj bardzo ciężkie bomby, nawet dochodzące do 1 tony. Ale nie traćmy czasu, chodźmy dalej. Jestem mniej więcej na środku pustyni południowej. Zresztą obszar jest ogromny. Ona ma chyba 150 km², jeśli się nie mylę, powierzchni. Co się dzieje dalej z pustynią, jej historią militarną? Po II wojnie światowej teren cały zajmuje polskie wojsko ludowe, które robi z tego poligon dla przede wszystkim lotnictwa. Tutaj trenują strzelanie samoloty MiG-17, MiG-21, ale też jakieś desanty, jakieś strzelanie właśnie do celów, do ustawionych tutaj pojazdów pancernych, jakichś dział, czołgów itd., itd. Stacjonuje tutaj wojsko, chociaż nie w formie takiej stałej, tylko gdzieś tutaj przy Zielonym Stawie w Lasach Błędowskich mieli taką tymczasową kwaterę ziemną, jakieś namioty, baraki rozstawione, zresztą tam ponoć do dzisiaj można znaleźć ślady. Wtedy też na Czubatce, czyli za mną, powstaje kolejny schron z taką wieżą obserwacyjną do koordynacji tego, być może do naprowadzenia radarowego. Natomiast on się zawalił też, znaczy był ruiną, groził zawaleniem, rozebrali go. I co dalej? Między innymi wojsko, które tutaj ostro trenuje, bo też są te zrzuty, jakieś przemarsze, inne rzeczy, przyczynia się do zalesienia tej pustyni, bo przenosi na butach materiał biologiczny, czyli jakieś nasiona i tego typu rzeczy. Zresztą wtedy też wprowadzone jest zalesianie pustyni. Chodziło o to, żeby ją otoczyć drzewami, żeby ona się w stronę Olkusza za bardzo nie rozprzestrzeniła i nie doszło do jakiejś klęski ekologicznej i tak dalej. Także ciekawe rzeczy. I właśnie w tym okresie można bardzo dużo znaleźć złomu, które zresztą jest do dzisiaj w postaci jakichś blach, puszek, łusek spotykany. Wywłaszczają stąd ludność, zwłaszcza tutaj z Doliny Białej Przemszy, co się bardzo mieszkańcom nie podoba. Ale też dochodzi do wypadków. Mówiłem o tej katastrofie Karasia w 1938, a w 1979 po prostu, mimo tego, że saperzy później te różne niewybuchy tutaj rozbrajają, usuwają zapalniki, no ale wiadomo, coś czasem się zdarzy pominąć, to 4 chłopców tutaj z pobliskiej szkoły w Kluczach chyba
zaczęło rozbrajać taką bombę, no i niestety zginęli. 79 rok jest też przełomem, bo właśnie po tym wypadku zaprzestano strzelania tutaj ostrą amunicją. Natomiast dalej dokonywany jest desant. Jak taki desant wyglądał w praktyce? No, ustawiano najpierw tutaj jakieś naziemne stanowiska, jakieś radiolatarnie, tego typu rzeczy, które miały pomóc, czy zwykłe latarnie, które miały pomóc naprowadzać samoloty, no i żołnierze tutaj się desantują. Po odzyskaniu niepodległości w 1989 pustynia między innymi jest już w mniejszej stopniu, ale dalej wykorzystywana przez wojsko, głównie do desantów, głównie ta część północna. Tam chyba zostawiono obszar 375 hektarów, który do tej pory jest poligonem. Tam zresztą jest strefa aktywna, nie można tam latać, zresztą można latać jak nie jest aktywna, ale trzeba prosić wojsko o zgodę. I między innymi pierwsze manewry po wstąpieniu Polski do NATO w 1999 roku, tam chyba 14 państw brało udział z Polską, tak zwany Cooperative Bear 99, bardzo duże ćwiczenia, które no, były jakby pierwszymi takimi dużymi ćwiczeniami Polski po wstąpieniu do NATO, ale też później, bo w 2014 między innymi polsko-amerykańsko-kanadyjski desant, między innymi słynne Humvee, Hamery tutaj zrzucano na pustynię. No i od czasu do czasu właśnie główną atrakcją tutaj są desanty, które przyciągają tutaj okoliczną ludność jako widzów. Tak? Także ta historia militarna ponad 100 lat dalej trwa. Ja muszę dojść tutaj do lasu, już jestem blisko skraju lasu, przejść sobie przez Przemszę i dotrzeć do ostatniego bunkra. Dochodzę sobie do skraju lasu i jestem w miejscu zwanym oazą. Dlaczego oazą? Jest tutaj taka altanka. Oraz jest Przemsza, rzeka, która tutaj praktycznie na samą pustynię wpływa i no, jest takie piękne miejsce wśród piasków, można powiedzieć, które przypomina oazę. Także zaraz wam pokażę tą rzeczkę, bo naprawdę jest fajnie, musimy się jeszcze przez nią przeprawić. Zresztą jak lubicie tematy pustynne, to wrzucę tutaj linka i może małą zajawkę z trailera z naszej misji Egipt, gdzie 7 godzin jeździliśmy po pustyni arabskiej, czyli Saharze Wschodniej, szukając starożytnych, opuszczonych ruin rzymskich i było bardzo fajnie, także polecam, bo bawiliśmy się przednio. A ja jestem już przy tej rzeczce. Zresztą mówiłem też o tym złomie, bo chcę dokończyć ten wątek, że do tej pory, zwłaszcza w tej części północnej, znajdywane są różnego rodzaju łuski, puszki metalowe, taki złom. Dużo tego jest przebrane, no bo ludzie to zbierają, ale ponoć też robią jakieś wyroby z tego, rzemieślnicze, lokalne. No ale mówię, bardzo fajne miejsce. To jak my tu przejdziemy, bo patrzcie, jest rzeka, to dość wysoki poziom wody. Także chyba trzeba będzie się przeprawiać i zmoczyć się trochę. No ciekawe. I dlatego stąd też tutaj, jak zobaczycie sobie na mapę, tą pustynię północną od południowej oddziela właśnie taki szeroki pas drzew. Jest to po prostu ta Przemsza, ta dolinka Przemszy, która nawadnia te tereny. No dobra, poszukam jakiejś przeprawy, żeby w miarę się nie zmoczyć. Ale pięknie jest, naprawdę. W lecie przyjeżdżam tutaj na piknik. Krajobraz się zmienił dość zasadniczo, bo z piasków pustyni znalazłem się w lesie. I co ciekawe, nie ma tutaj żadnej drogi. Po prostu się muszę przedzierać przez jakieś krzaczory. No ale chyba jestem już blisko na skraju pustyni. I bunkier powinien być gdzieś tutaj, także
mam nadzieję, że lokalizacja na GPS-ie jest poprawna. Z Przemszą jest jeszcze taka historia, że bardzo fajna nazwa zresztą. Robiliśmy kiedyś film Trójkąt Trzech Cesarzy, gdzie był taki trójkąt, czy wierzchołek, czy stykały się granice trzech mocarstw rozbiorowych: Prus, Austro-Węgier i Rosji. To był dość taki popularny punkt turystyczny, gdzie ludzie przyjeżdżali, oglądali, jak to wygląda tam ta Rosja, czy już te niedźwiedzie widać, czy nie. I robiliśmy to dokładnie 11 listopada, na Dzień Niepodległości. Taki nasz sposób na uczczenie tego dnia. Także zapraszam, bo tam jest czarna Przemsza i biała Przemsza. Się stykają. Jest fajny stary most, też tam byłem. Dobra, wychodzę na skraj pustyni i szukam bunkra. No udało się mi dotrzeć, znaleźć bunkier. Był dokładnie tam, gdzie myślałem, że będzie. Także sukces. I jesteśmy przy pustyni północnej. To bzyczenie tam to mój dron, bo nagrywam równocześnie z dwóch źródeł. Także jesteśmy przy tym bunkrze. Dokładnie taki sam, chociaż troszeczkę się różni, ale konstrukcja, mówię, takie betonowe płyty czy jakieś takie segmenty. Natomiast on tutaj się różni tym, że ma takie jakby wielkie, no ewidentnie stanowisko obserwacyjne, prawda? Czy okno obserwacyjne, szczelinę obserwacyjną. A co ciekawe, że jesteśmy dokładnie naprzeciwko wzgórza Dąbrówka, czyli tam. I to jest punkt widokowy. I tam właśnie był ten schron, w którym ponoć Erwin Rommel miał obserwować Afrika Korps. Także niewielki schron, ale lubię trochę pogrzebać i poszukać w terenie. Zobaczymy, czy uda się do niego wejść. No niestety nie. Jest zamknięty. Ciekawe dlaczego. Także nie uda się nam tam wejść. No ale pewno podobne, niewielkie pomieszczenie jak w tym pierwszym. Także dużo nie straciliśmy. Zajrzymy sobie jeszcze przez okno. Chyba ktoś też ogniska pali. No i co ciekawe, on chyba nie był celem takim, no nie wiem, strzelniczym, bo nie nosi żadnych śladów trafień. Także no, może uda się zajrzeć do środka przez to okno. Jest krata też. Ten przedsionek chyba był taki, jakaś taka ściana chroniąca i tutaj no prawdopodobnie stąd sobie obserwowano jakieś trafienia pocisków, czy to artyleryjskich, czy lotniczych. Także fajne miejsce, ale będę stąd wracał, bo muszę jeszcze się przeprawić przez tą rzekę i mam ochotę wypić w tej oazie dobrą kawkę, którą taszczę ze sobą w wielkim plecaku, bo lubię bushcrafcik, lubię piknik w takich miejscach. Niestety altanka była zajęta, byli jacyś mili państwo z psami, ale nie chciałem tam kręcić, żeby im nie przeszkadzać. Także pośrodku pustyni, niczym beduini, rozsiadłem się i popijam dobrą kawkę, kończąc tym samym tą przygodę militarnym szlakiem po pustyni błędowskiej. Mam nadzieję, że się Wam podobało, bo mówię, no jest to miejsce ciekawe. Chętnie tutaj wracamy przynajmniej raz w roku, o różnej porze roku, bo ona jest piękna i zimą, i wiosną, i jesienią, ale chyba latem są takie najbardziej pustynne klimaty. Także dzięki. Dajcie znać w komentarzu, jeśli coś przekręciłem, bo mówię, no te bunkry nie dawały mi spokoju. Chyba są z czasów wojennych, niemieckie, obserwacyjne.
albo tuż powojenne, wykorzystywane właśnie do podobnych celów. Ale jeśli macie jakieś fajne, wiarygodne źródło, wrzućcie w komentarzu, to na pewno to sprostuję, bo no dużo czytałem, a teorii jest wiele. No cóż, wesołych świąt, bo kręcę to w Wielką Sobotę, ale zobaczycie pewno to po świętach. Niemniej wszystkiego dobrego, wesołych świąt, dużo zdrówka. Do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Bądźcie z nami, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, jeśli się Wam podoba to, co robimy, bo na pewno jest to pewnego rodzaju wsparcie i motywacja, żeby no, taką poniewierkę czasem znosić. Dzięki, trzymajcie się, na razie.